Matayagaw tako amin. Sapay kumat, si Apo Diyos di mang bendisyon sinusaya usang datako udwani. Sakbay na di mat ay mangkararag tako muna na. Apo Diyos ay mami manyamang kami sinay oras mi ay manadal sin kalim. Manyamang kami Apo Diyos tan din kalim o tadi pulos man balbaliw. Ay siya din usa ay regalo ay dawat munda kami tamo tao liyan mi ay basaon at maawatan mi Apo Diyos din panratsakam sinbiyag mi maawatan mi Apo Diyos din ugalin ya din layad mo unda kami isong arod kararag mi doani ay agaw sabay kumata si kadin na tumulong unda kami sinyat mi manadal at na ay din yamanin mi kararag mi singarin sa Kristo Apo mi. Amen. Nalakay man yaman takon Apo Diyos nuwara tako sin mayat ay kasasaad manyaman tako na Apo Diyos syempre tan waday binisyon ay naawat tako waday na-accomplish tako kindang tako din eskwela kindang tako din ubla naamag din bubuhay tako unong waday udong may project tako ay naamag at matadi manyaman tako sidi ngam maminsan at na temporal things ay paniiyamanan tako at na nakalubana din tututuwa ay kapuan di ratsak tako ya din adi magay panpatinggaan na ay rason apay nga kanahin ay maniyaman tako Apo Diyos. Mamati kay usa-usang datako layda-laydang tako ay way ugali tako ay nalakay maniyaman Apo Diyos. Tan din manag-iyaman ay ugali at bakon lang mayat ay ugali mo adiat tumulong unda tako tasay mayatin yat ako ay mantutuloy ay mansilbi Apo Diyos. Tan mo ilan din udo may ipugaw abo din kabibiyag tako yan mailada din na grateful heart sinbiyag tako maawis da abo na mamati kay laydon tako ay ugali tako ay nalakay man iyaman we want to be grateful sin panagbiag tako ngam din sa lusod at kas ano how kas ano ay mamintinar tako din manag-iyaman ay ugali Udwa nila ay ituloy tako din series tako sin 1st and 2nd Thessalonian. Yan din passage tako udwa ni sin unay Thessalonica chapter 2 verse 1 to 12. Yan din topic tako udwa ni ginangamuan tako sin sigad ay damag. Yan din gagarak sina tasay way rason tako lat ay man iyaman ang Diyos bugaw sinakaskas daw yan nabanul ay dawat na datako yan 2 Sundays ay kanan takon manyaman takon Apo Diyos yat na ng balo sin kabibiyag tako at tutuwa ay munum namun tako di at may dawatan tako si palalo ay panag-iyaman ang Diyos yan lang na ituloy tako lata din ay insulat Pablo no apay nga pirmi din iyat na ay manyaman tan mo ilan tako din biyag ng Apostol Pablo pirmi din ligat ay nilakam na ngam mailat ako din ragsak na lata iya din iyat na ay palalo ay maniyaman ang Diyos at sa ilay din tako ay tarunan Apudi. So nga udwani at adalan tako mo into inyat din sigad ay damag ay di mateng unda tako tasay mangidawaton datako si ragsak ya tasay mawadaan tako si ugali ay nalaka ay man yaman. Iso nga na din obvious ay kangrunan ay leda kay naman tako udwani sin yat tako ay manadal nya na ay kananas na maniyaman tako tan na mati tako sinsigad ay damag dinay ay nay at naaral tako sin napalabas ay Domingo maniyaman tako tan na mati tako sinsigad ay damag kaman kay man di tako banbanunun din iyat tako ay namati
sinsigad ay damag tan ingay na bayag tako ay namati uno ingay na palabas ay napasamak na sinbiag tako ngam din usa ay mamati tas ay mantultuloy ay mansilbi at bakan maibasar sin baru ay naamuana muadi sin mangtao tauliyo na sin sigad ay inamag Diyos ang siya maibasar sin namatiya na sin sigad ay damag mayat ay damagan tako hindi niya din sigad ay damag ay nakasabahan da tako kasano ay naikasaba din sigad ay damag da tako yan mayat ay ilang tako din inbagan Pablo sin kapadasan na sin nangasabahan na Thessalonica yamo sinudin ng resulta na yamo sinudin inbagan Pablo ay mangidawdawat sin ragsak on siya yan tan apay nga palalo ay maniyaman ng apo Diyos ay siya din nabasa tako sin chapter 1 verse 2 siya so nga rod naay din umuna ay iyat din sigad ay damag ay din mateng ang datako naman tako muna at naibaga din sigad ay damag bugosin tulod din ang asaba ang datako numagay turod di nang ibagasin sigad ay damag ang datako mabalin ay kanang tako ang alit ako na amuhan din sigad ay damag nya at ilang tako sin chapter 2 verse 1 to 2 muwari bibliayo pakibukat yung kasinsin umuna Thessalonica chapter 2 verse 1 to 2 at kananas na agi da kayo ay mismo at amuyo kay mandudan ay waday ng tungpalan din ang pasyalan ni isa tan amuyo ay ulay mo pin maligat da ya inminsultuda od Filipos sindan kami nimayan isa ya ulay mo at adu aboy ng untra unda kami isang iliyo wada pay dan ditulod ay dawat Dios unda kami ay mangibaga sinsigod ay damag ay napuan siya mailat ako na ay si Apostol Pablo at palalo din na madamag ay ligat ay nilakam na sin napuha na at Pilipos ya siya abo sin iya ti adi mamati ay pumalikat si siya sin muyana at Thessalonica nga mailat takos na maawatan takos na ay way rason kuma ay adinan ikasaba din sigad ay damag tan mabalhin ay umugyat si siya nya nga maawatan takos na ay din turod ay pangkalkalyan takos na at napo Diyos yan maamot-amok ay napadas po abuna nga mo ikasabat din sigud ay damag sin usa prospect ay una mangibagaan sin sigud ay damag gandat na ay waday ligligat na ya waday kanatakuan ugyat tan amanganot mo sunod response da sin yat ako ay mangibagasin sigad ay damag mo bumuta datako uno i-reject das datako totoo ay usay mansakit kay man ay mapadasan takot mo din ipugawat i-reject das datako nya at potential di given di ay mabalil ay mapadasan tako isong rod mawatan tako ay munam naman tako da din imalali ay nangasabahan da tako waday pangkapsutan da actually waday rason na bu apay nga adidan ibagadin sigud ay damag ngam bugaw sin kapadasan da sin niyat apo Diyos ay nangipaila sin laya sa ang ng daida yan ang iyat apo Diyos ay nangidawat ang daida si tulad say kapo ay naibaga din sigad ay damag ang datako at dingit ako so nga naman tako niya nga sinbiyang tako abudwani no
maidawtan tako sigun daway ay ming kasabasin sigud ay damag tatuwa wada din na talik na ay medyo manalanganon tako bugosin ugyat ay nay nga anong naman tako ay was apo Diyos ay mangidawat pa dudan sintulod ang datako yan ay take courage on our part to obey God yan siya. May kadwa ay may latakong nukas ano ay nakasaba din sigad ay damag ang datako at sana na ibaga din sigad ay damag manipur sin matalak ay ipugaw. I think in bagak na sinaminsan ay the reason why the church continue to exist is because of faithful men. Manyaman takong na apo Diyos tandin na ikasabaan din sigad ay damag ang datako at pugaw sin matalak ay ipugaw. Mailas na sin verse 3 and 4 kananas na tanpat at uwa din ibagbagami ay mga waawi sin ipugaw din panggap mi abo at bakon ta siksikapan mis dayda ya bakon abon babae di namnam naman mi muadi at pinanaknakan Diyos ay matalak kami ay mingkas kasaba sinsigad ay damag say ubla ay talak na unda kami isunga dinlayda na anggoy di ibagbagami at bakon din panlaydan di ipugaw unda kami di ipakpakat mi di kabaulan mi ay gunudan muadi din panlaydan Diyos tan syadadan di nakinamu sinwadas namnum mi may ilang tako ay sinbiyang Apostol Pablo at mabalin ay din gapu ay bagbaganas na tanwada din udum ay agin iitdo sin inmuyan at Thessalonica ay palawlawaon das Pablo ay mangmangwani on mangkaskasaba siya bugaw sin ay panpilakan uno gaputawa day laydo na ay alaan sin ipugaw Thessalonica. Amuta ko kay man ay waday udom ay mangas kasaba for personal gain niya nga may latakos na ay sinbiyang da Pablo at kananas na on din gagara da at ta ikasaba din sigad ay damag magay udom yan si Apo Diyos matlang mismo din ang ipanaknak sinya gimong dimamati at Thessalonica ay da Pablo si Timothy yung si Silas ay nakasaba at Thessalonica at matalak da ay ipugaw. Maminsan we give so much emphasis sin impression di ipugaw ang data ko. Maminsan data ko ay mamati at nukas pangarigan tako ikasaba din sigad ay damag gandat na ay medyo manalangan ng takutan sinungata din na pangnumnum di ipugaw ang data ko. Ngam natin usaya di tako ko madanagan munta ko ikasaba din sigad ay damag mamati tako kumaay si Apo Diyos matlang di mga protektar ang datako si siya matlang din mangiamag sin panggap sin mo sino kanang takon impression man di si Apo Diyos matlang din mang-establish si di si siya matlang din mangipakawat sin ipugaw ay mandungo sin sigud ay damag ay dalon din gagarat ako at tasa ikasaba din sigud ay damag magay na ilalaok si personal vested interest ako niya. Okay, naman pa waray temptation uno motibo di udom ay mga pasaba ay din gapu ay amaganda din ubla at panpilakan wada di ay temptation but sin usa ay matalak ay pugaw ay manggagara ay mingkasabasin sigud ay damag at I think sin panakamok tin magay udum may gagara dat at sa ikasaba din sigud ay
damag. At I think sa ay may palagi pun data ko kuma nga mo ikasabata ko din sigad ay damag at it purify our hearts nga magay udom si gagarat ako mo adi at ikasaba din sigad ay damag tandin lay din tako at tinipugaw ay mannge tasay mamati da abo. May katlo din iyat na ay kasaba din sigad ay damag unda tako at na kananas na naibaga din sigad ay damag manipod sin naanos ay ipugaw. Naibaga din sigad ay damag manipod sin naanos ay ipugaw. Nga munum naman tako da din ipugaw ay unang kasaba unda tako adi tako maibaga ang nakadsuda niya ono lawlawa da ipugaw maila tako ay siguro munum naman tako da din may missionary ono papastor ono din ipugaw ay nanginan tako sinsi kad ay damag at maila tako matabo din anos da. Yan, I think si Apo Diyos di nangipaila di datako tasay mo datako ay man nga sin sigre damag at dengan tako din ipugaw pugaw sin ugali da ay nailat ako asya at mailas na ya ilan tako sin verse 5 to 8 na-explain sin kapadasan da Pablo ay nang sabaw Thessalonica kananas na at amon Diyos ay adimi iniinyat si uwat abog sinan ituan mi baka nabun agin-agin di iyat mi ay nan itdo tasay bumaknangan mi amuyo abodo dan ay tutuwa tana at bakon din pangidayawan yung uno din pangidayawan din at ken ay ipugaw unda kami di inananap mi ulay mo wala kalintigan mi ay apostol on Kristo ay man ipadayaw unda kayo ya man paalo si kasapulan mi muadi at nananos kami ay kaman din iniyat di ina ay man paspasuso ya mga ayuan si Kosto sin anak na yan sin nangibagbagaan mi sin sigad ay damag unda kayo nakasagana kami abo ay ulay matay para unda kayo tan peteg adi dinlayad mi da kayo may latakos na ay da Pablo at inbaganas na ay bakun damot na inkalintigan din awak da niya ay sigad da ipugaw bakun damot na bakun damot na mga in-explain din awak da ay dayda at magay may pabasol muadi at babaon mismo sin iyat da ay nakita sin mamati at Thessalonica maila ay magadi maipabasol unday da tana tatuwa ay by principle waday mabalin kuma ay rights da Pablo ay lain da ipursar sin gimo di mamati Thessalonica ngam adidan in exercise di ay kalintigan at sino di ay kalintigan den respeto da unday da tanday da din nga sabasin sigad ay damag bakon siri din ang anap da din pamadayaw usabo kalintigan da at din rights da ay masweldoan kuma nga may labo di ay si dapa Apostol Pablo at in give up da di ay rights numan pa kalintigan da di so nga din inamag da at dayda mismo di nanublada mismo tasay wayat da nanublada mismo tapno wayat da ay matago tapno mabalin ko magadi maipabasol dayda iso nga din mailat takos na munam naman tako da din ipugaw ay nang saba unda tako nang ibagasin sigad ay damag unda tako mamatiak abo ay way ugali ay nailat ako unda da tasay dumun tako si dayda at siya din kinaanos da
yan din anos matlang abuay na at si Apo Diyos din nang ipakaamong data ko nang ipailang data ko ya si Apo Diyos matlang abo di nang ipawada na ugali sin nangas kasaba sin sigad ay damag data ko yan wada din usa ay karakteristik di usa ay nangas kasaba uno munum naman tako da din missionary ay nangas kasaba ang data ko uno din ay da ay pugaw ay nangi bagasin sigad ay damat ang data ko at naay waras na din kana nakamandan ina ay manpaspasuso sin anak kamandan ina ay mangayuan sin usa ay anak at mo ilang tapos na at sinay ay may kasabasin sigud ay damag at I think baka noon basta-basta di mo ilang tako sinbiyang di nangasaba undat ako tanong maila tako din ugali da din gagara da ya din inti iyat da nang ibagasin sigad ay damag at munum naman tako di at I think umanay man iyaman tako I think no why time tako niya yan tako sa oras ay kumustahan da din may missionaries tako din ay da nangasabasin sigad ay damag na tako and so from time to time at manyaman tako unday da ibagat ako di ibagat ako we are concerned about them and we are praying for them and that's very encouraging nya so say banag ay bilang tako abudi nya mo ilan tako din binasa tako din kaunyan sin verse 5 to 8 may latakos na ay the Apostle Pablo di indan nga saba at Thessalonica impact da din kabalon da without string attached nya ay kasabada din siga da damag ay magay udum si gagara da mo adat tauno din si Apo Diyos sinay nang diferensya na din usa ay man ilaklako sinusay mga kasaba din usay man ilaklako at maya tinyat na mga present sin ilaklako na tahalakuan tako ngam not necessarily ay dinbiyag na at not necessary ay dinbiyag na not necessary ay way attachment na sin usay man laklako niya they only talk about the product pero sinasigad ay damag at bakon kamana di mo ikasabata ko din sigad ay damag at there must be connection mailat ako ay si Pablo at iding kasabana din sigad ay damag at kaman ina ay man paspasuso kaman ina ay man ay ayuan sin anak na meaning to say ay munum naman tako di dinay mi missionary at wada di ay liknada undat ako idi in kasabada din sigad ay damag undat ako at siyamot lang ako mangidawat undat ako si usa ay likna nga noon tako abo ikasaba din sigad ay damag at naman tako ay bakan umanay ay wat ako ibaga din sigad ay damag but we must be willing to be part of their life nga willing tako abo ay kaman wade makibiyangan tako sin biyagda ay siya may kaupat tiyat din sigad ay damag ay ibagang datako na ibaga din sigad ay damag ay magay bayad na sinamatian tako libre sinamatian tako at nalakatan wat takon namati ngam sinbiyagan ang Apo Diyos ay nalakadi maga moadi at it involves sacrifice
ay din sacrifice na niya indawat na din mismo ay anak na ay siya din matay para ang ko. Yan siya abo sin biyang di nangasabasin sigud ay damag ang ko. Arita ko naman na nalakadi ay inamagda para ang ko. Maga. There are untold stories of sacrifice. Inamamag din mi missionary din papaso o dinayda nang ibagasin sigud ay damag ang ko. Mabalin na dit ako amudi niya. Mailat ako sin inyat Pablo mailas na sin verse 9 pasataps na. Adi yung mata naman din buhay mi ay nan ubla sin kawada mi isa. Tan bakon kamin uwat in kaskasabaon da kayo din sigud ay damag ay napuon Dios. Muadi at in pakat mi ay nan ublas inag-agaw iaulay sin labi tawada kataguan mi ta say adi kayo maligatan ay nangisilap uy handa kami. Niladak lang ay mawatan tapos na denied kasabaan din sigud ay damag it waday sakripisyo ay naamag. At munam naman tako din iyatin sigud ay damag ay kasabaan datako ay way sakripisyo ay naamag para ang datako. Usa ay rason ay paniyamanan tako kumadi on apo Dios kaya say paniyamanan tako munum naman tako da dinay da missionary papastors uno din iibay ng kasabasin si kaday damag anda tako siya wala imbagan din sa ay pastor ay mangada si Philip Flores kanana ministry is sacrifice but not suicidal. Sin iyat ako ay man response sin ay iyat ako ay nangawat sin sigud ay damag kas pangarigan mo response ako in the form of giving bakan narigat di ang ako muadiat man idawat ako tan bugaw sin layad tan din sigud ay damag ay kasabaan ang ko we can never pay them. It's priceless. Maminsan dita ko malapdan din ipugaw man idawat bugos sin palalo ay ragsakda ya palalo ay panag-iyaman da tanawatan da no kasano ay na ikasabaon da ida din sigud ay damag siya. Din maikalima muntiyat na ibaga din sigud ay damag ang datako at na ibaga din sigud ay damag manipod sinalintag ay ipugaw. Mailang tapos na verse 10 to 12 kananas na inililayo ya amon Dios abo din ugali mi unda kayo ay mamati isa nasantuan niya na lintag kami mat ya magaabo di inamamag mi si nadildilawan mi amuyo abo ay kaman din iyat di ama sin anak na di ininyat mi sin usaya unda kayo tan pinapipig sami dinamnamyo duan mi abon pinagabagaan ya binilibilin da kayo taunuran niyo din kabibiyag ay maibagay sin ipugaw Dios tan siya din nangayag unda kayo ta may tapi kayo sin panturaya na ya makilakam kayo abo sin kinangato na may sinabasa tako maila tapos na ay maila ay nalintag din ugali da Pablo. Mawatan tapos na ay din sa ay mangibagasin sigud ay damag at adin ang laydo na ibagaan perfect niya but maila tapos na ay din sa ay mga kasaba naida missionary at usa ay wanan da sin biag da atin testimony da tasay numabalin magadi maipabasol unday da yan munum naman tako di at usa ay banag ay yamanan tako di kas pangarigan mudat ako
mo dinay da ba mga kasaba sinsigod ay damag ya waday kadilawan da ay laway ugali da ay dengan takngata din ibagada maga sina iyat na may kasaba din sigod ay damag it involves character na ang numabalin at din sa aming kasabasin sigad ay damag at magay question may panggapsin na ugali na may ilang tapos na abo ay tasay maawatan tako bakon lang tasay banbantayan din mate ugali mo adiat tasay wada ngay din kailana din mayat ay ugali tako at mo kanan Pablo ang kaman usay ama ay mang-ayuan sin anak layon ay bagas ng sin iyat ako ay ming kasabasin si good ay damag at inusar Pablo ay mangiarig mukasano din iyat ako ay manglayat sin ipugaw ay mangibagaan tako sin si good ay damag at kaman din ugalin di parientes isna at kaman din ugalin din usay ama ay mang-ayuan sin anak ay din gagara na at tasay idawat na din direksyon tapno maamag na din kamatan para sin biag na yan din na mi missionary ng kasabahan data ko at they are a reflection of God as a loving Father. Layo na ibaga, data ko abo ay mayat ako si Gundaw ay mga kasabasin si Guday Damag at we must reflect din ay ugalin apo Diyos sa ay Ama. Na bakan umanay ay wat ako nun banbantayan din mayat ay ugali tako mo at wada din mangipailaan tako sin layat ako sin ipugaw ay mangibagaan tako sin sigad ay damag tapno mariknada din layad apo Diyos unday da bugaw datako so nga taulian tako manyaman tako sin namatian tako sin sigad ay damag mo napalabas ay duay Domingo inadot ako manyaman tako apo Diyos bugaw sin niya tayo ng baliw sin biyag tako udwani din inaral tako at maniyaman tako abo bugaw sin namatian tako sin sigad ay damag yan mo ilang tako din iyatin sigad ay damag ay naibagaon datako at kambaw bakon basta wat din mateng sin biag tako muadi at inaral tako ay there's so much sacrifice ay napasamak. There is so much love. There's so much care. There's so much character involved. Tapno numabalin ko din sigad ay damag at very appealing undat ako ay manhu. Atik mo damagan tako dinay dami missionary ono dinay da ipugawa nang i-share undat ako sin sigad ay damag. Musino din sakripisyo ay nilakam daw no inamag da parang data ko tasay dungan tako din sigud ay damag at wada nga mailan tako at adida iman is istoryaan if we are given the chance to ask question maybe this is one thing we can ask them tanding gagarat ako at lahat tako man iyaman ang apo Diyos yan munong naman tako rin yatin sigud ay damag ay din matang sinbiyak tako at nakaskas daw at mat kuma ay maniyaman tako ang Diyos ay mangnumnum unday da ya maniyaman tako bugaw si ang Diyos bugaw sinbiyak da musuratak da din ipugaw ay nan-invest sinbiyak da ang sakon at kaman medyo narigat nga ay bagak ay kanakon I thank God because of you I have to say it to encourage them
sometimes deny the missionaries or pastor. They need to hear encouraging words from those who receive the gospel from them. If we are given the chance, why not say that? Why chance ako? Mataboy bagat ako din da siya. So nga, again, nung naman ako din nakasasaat ako duwani ay pandemic, kaman narigat ay maniyaman ang Apo Diyos. Siya. Nga nung naman ako kasi din yat ako ay namati, sinsiga day damag, wada ay rason tako ay maniyaman ang Diyos. So nga rod, alit ako kumalinglingan ay naman din iyat Apo Diyos ay nang balo sinbiyak ako. Arit ako linglinglingan ay naman din iyatin sige day damag ay naikasabang dat ako. Tan mo naman tako dadi at way rason ay maniyaman ang Apo Diyos. Asya. Iso nga again for usa ay mang sustinar ang dat ako tasay madevelop din ugali ay nalakay man iyaman ang Apo Diyos. Magay udun mo dat taulian tako din inamamag Apo Diyos sinjak tako sinyat na ng baliw udat ako mo taulian to ko ay naman din iyat tako ay inang sinsiga de damag mo naman tako din iyat tako ay namati isungarod we have sungarod waday rason ay maniyaman tako even sinay pandemic ay na siya. Parayaw si Apo Diyos.